Governu setór privadu lansa projetu konstrusaun parke industriál iha Manatuto. Investimentu ida husi setór privadu nasionál ne'ebé sei kontribui ba kresimentu ekonómiku iha rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho membru governu no setór privadu lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun parke industriál boot ne'ebé harii husi empreza lokál Esperança Timor-Oan ETO, iha aldeia Carlilo, suku Aiteas, munisípiu Manatuto. Xefe governu husu ba entidade hotu hamutuk hodi bele konsolida setór privadu halo investimentu iha setór oioin. Se governu lokál, entaun, kada munisípiu nia oan ne'ebé hela iha Dili ne'ebá manán osan boot, iha uma kareta lima neen kedas, fila ba rai ne'ebá, hodi mós halo koordenasaun ho PAM sira, ho emprezáriu sira, dudu. Tempu agora, tempu imi-nian. Ami haree konsolida Estadu, imi tenke konsolida setór privadu. Husi ki'ik to'o boot. Tanba ne'e maka agora ita temi investimentu setór privadu internasionál ne'ebé investe iha áreas produtivas, la'ós fa'an loja saun nian, ho mós setór privadu nasionál. Iha kada munisípiu, sira temi tiha ona kategoria A, kategoria B, kategoria C, mais ida-ne'e atu halo uma, halo estrada. Provoka daudaun ona mikro, pekena, média empreza. Diretór Ezekutivu Grupu Esperança Timor-Oan hateten, investimentu parke industriál iha Manatuto ne'e la'ós de'it ba negósiu, maibé atu kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Loron ohin reprezenta konkretizasaun husi mehi boot ami Grupu ETO nian atu harii fatuk dahuluk nu'udar aliserse ba futuru foun ba konstrusaun zona industriál iha rai Manatuto. Rai ne'ebé ha'u sente hanesan parte husi ha'u-nia identidade. Desizaun hili Manatuto hanesan fatin atu hahú etapa foun ida ba dezenvolvimentu ekonómiku no industrializasaun, la'ós desizaun aleatória, maibé bazeia ba nia pozisaun jeográfika ne'ebé estratéjika iha mapa Timor-Leste. Permite ha'u atu hahú ho agradese ba Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisipál Manatuto no komunidade Manatuto hotu, tanba imi-nia apoiu, abertura no permisaun korajoza hodi foti desizaun importante tebes hodi aseita ho ami-nia projetu de investimentu ne'ebé sei mai atu kontribui dezenvolve ekonomia rai Manatuto sai realidade hodi hasoru polítika desentralizasaun administrativa lokál. Parke industriál ne'e iha unidade industriál lima mak hanesan: fábrika produsaun kaixa, fábrika estrutura metáliku Habien, fábrika prosesamentu sardiña enlatada, matadouro no indústria prosesamentu na'an, no fábrika benefisiamentu hare. Konstrusaun ne'e previzaun sei remata iha fulan Agostu tinan 2027, no projetu ne'e reprezenta investimentu entre millaun 13 to'o millaun 15 dolar amerikanu. Ekipa kobertura, GMN.